Halo teman-teman, hari ini Mas Haki pergi ke toko mainan. Ini mau beli roller, terus ini tahu truk box warna biru. Aduh, ini cakep banget, pengen beli ah. Terus kepincut lagi deh, ada mainan yang lain. Pilih apa lagi ya? Ini ada mainan apa ya? Wow, ternyata mainannya banyak banget. Jadi bingung milihnya mau beli yang mana. Ini ada mobil polisi kesukaannya Mas Saki. Mau beli apa ya kira-kira? Atau mau dibeli semua aja? Wah, kira-kira boleh apa enggak beli dua sama